Khaji khaji kwmai rwdi. Sabas. Rwdi rwdi. Ma gudokala muki sakha. Ma piyaj ri baikho. Piyaj no najabli ko ang gudon bagwi. Oh. Ang bo muni bai sra bo. Finally picnic chana phaijak swk. Omo khe waiting 24 hour. Roj waiting. क्यों waiting कर रहे तुम? Thank you. Hambai. Twi didi pho. Finally chwng tabuk picnic, picnic. Belai no abahawa rok kaham oro. Omo hatai kha 10,000, 10,000 ni hatai haruk. Gairik lakho lakho ka. Kobo twisa o aro biti phimani phunai nai di. Kwthang se tongkho bwle. Kwthang sai paiya da. Thinang rom sini bono. Finally, picnic, picnic. Amo nang saya. Kuwa nai phai khe sakham tau ro. Chasuya phano vlog rok khai pwchwng bo. Asle rwng thaya. Khaya bo dwkha bwle video rok. Kaisa upload khai phio nai tini. Loge no toba toba sana muchung sadi. Cake thongmani bagwi onek no o company no ang omo khaio. Tai? Mane, congratulation. Hambai. Hambai. Thank you. Thank you. Blap blap. Hingke chwng tini phailaijak. Guys, dangamo. Hello guys, chwng tini phailaijak. Ko masala rok ma sak phaidi ba. Rilaijak khai kormo kwchak rok khlai kol di. Kham twtwi wngkha. O mui no naiwi chwng songmani chajak kha khe subscribe, like, comment khai di. Chaya hwnkha khe comment khai di, comment box hai phano like le rwna tapok di. Twi rikha ko bwtwi. Bwtwi phobo bwtwi. Oh, do, do, sagra rikhe. Sagra ri. Sare. Hello friends, haino hai chini vlog o lamsogo Patal Kanya vlog. Thank you. Kok tam sing kamo kok. Chini Borok Chini Borok Production o channel ni o ko nong no kobogo. Chwng tini picnic 2024 ni first picnic phaijak. First ya, second si kwlai kha ambai. Second ar picnic yabla, maisa yabla oro phuru Dumburo. Paisa khala ha. Maisa o chwng. Paisa kho. Hingkai second kwlai o. Second. 2024 ni. Hingkai nong no abono sana muchungo kaham kai. To kaham kai to ba. Kaham kai mal rok patok de. Ma, to ama kol de. Kol le. Finally mui mong kha hi. Sana hingka like kaisa rwdi sa phai di. Tai kunu kok sana laiya. Hambai. Ori kudo saya phu laitia. Aya. Finally mai mui mong kha, tabo chwng mai mui chalai sinai. Ko loge la mai tang paila ho. Loge mai tang po tong no. Rwdi loge no mai rwdi. Mai rwdi loge no si ukumui no rwta kisa. Mai tai kisa rwdi kumui. Tai kisa na rwdi. Het. Tai kisa rwdi Raju. Tai kisa na rwdi kumui. Tai kisa na la. Kisa rwdi kisa. Tharo sar jahan. Mai chalai gra kisa, tata, bye bye, jotono. Finally chwng tamo mai chabai kha. Oi, bahai ma tongkha nwng sakar de kisa. Very delicious, very choro gusti nong. Actually nwng mui no bahai ma tongjak kha, sakar kisa takhuk. Pura thokjak kha, bekereng bukurung jacket chakai khe chai khibi kha. Seriously, seriously. Seriously, ang sana muchungo. Hwnkhe tabuk o hatai ni bumung kaisa sai khna de. Omo wngkha Mulyapha hatai. Phiya ba chwng mai mui kwchak khe tang pailai kha. Twmani ma khe male twk rok tei karai rok dangai rok kaisa si nukjak sinai. O mampili o. No, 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 manai Dongor TV channel. Finally chwng swi bwtwi phaijak. Metrang motrang jat swi. Mai tangwi tong bo picnic. Chwng chabai kha, bye bye. Tabo chwng nogo thanglai sinai, haini bagwi video rok chang maya wngnai. Tamoni bagwi mala cycle bo twi phai se logi mothor raijak. Tata. Susanai rok oro karai, dangai, tai thwk hulai tongo. Chwng to cameraman, director. Hambai. Ngana hambai la. Ai, waterfall phu, waterfall, musuk. Finally, chwng musuk merajak bai malaikha.